Zanc youz daaih, longx nyei, jaax gauh mbuo haaix taux daaih. Ga'nyauv yaac daaih nyei, longx aqv. Longx nyei. Gauh mbuo daaih nziaauc fai daaih lorz deix? Daaih nziaauc, daaih buangh mienh buangh muoz lo haaix lorz deix buangh nziaauc doic oc. Haiz jangx nyei liuz nor, se daaih nziaauc buangh mienh muoz lo haaix. Mv douc hnoi gauh mbuo ni se zoux jienv nzung nyei saah? Zoux jienv nyei, yie mbuo mv douc zoux jienv nyei. Ih zanc zoux gau zungv daaih nyei, yiem gauh mbuo jiez gorn daaih, ga'nyauv mbuo jiez gorn daaih, ih zanc zungv maaih mienh camv ziex dauh hoqc duqv siang maaih camv nyei saah? Ih zanc naaiv maaih camv nyei, mv baac wuov dongh ih zanc yie mbuo haiz oix dorh mbuo mienh camv mingh buangh taux nyei se zungv maaih nduoh dauh. Ninh mbuo jiex mingh deix yaac mv norm ziangh hoc mv haih dorh mienh muoz buangh mv gaengh taux nzengc, mv baac ninh mbuo maaih camv haic nyei ih zanc nyei ziangh hoc naaiv. Longx haic lorqc, gaax bangc se maaih gauh mbuo ga'nyauv mbuo jiez gorn daaih maaih lunx wuov deix aengx hoqc jienv daaih hnangv nor, nor mbuo longx hnyouv haic aqv hnangv nor. Daaih nyei wuov mbuo zoux nzung nyei jauv naaic zoux daaih oix tengx haaix diuc jauv bun ninh mbuo lunx nyei fai bun mbuo mienh muoz hnangv nor fai? Hnangv gorngv nor, wuov nyei naaic se tengx duqv camv diuc nyei, tengx duqv jaiv nzauh lo haaix jauv yaac se zeiz, tengx duqv mienh lunx mienh zuoqc waac se zeiz. Mbuo ganh yaac se zeiz, mbuo mv dorh mbuo nyei waac daaih benx nzung daaih liouh jienv lorqc nor, wuov nyei deix baav naaic mbuo naaiv deic-bung mbuo se kungx hoqc Janx nyei jauv, zoux jienv Janx nyei jauv mingh hnangv. Liuz nor dangh baav mbuo yaac haih longc kuv ganh nyei waac nyei. Liuz nor se gorngv hnangv mbuo doic mbuo naaic nzung lo haaix nyei jauv daaih lorz jienv lorqc naaic, yaac mbuo yaac se gauh jangx duqv deix mbuo nyei waac lo haaix. Longx haic lorqc. A'jang ga'nyauv gorngv maaih nduoh dauh nyei gauh mbuo, meih mbuo ganh caux jienv nyei sanx deix nduoh dauh. Aengx zeiz nyei, yie mbuo ganh yaac caux jienv nyei nor, se daaih yie se gorngv dangh mbuo zanc nyei oc, ih zanc naaiv yie mbuo nduoh dauh deix se maaih da'yietv dauh se daaih yie ganh. Longx haic lorqc. Nyei jiex daaih se nyei sieqv dorn naaiv Zeuz Juov Mengh. Liuz jiex daaih nyei Zeuz San Jien. Liuz jiex daaih caux nyei Zeuz Muangx Ziou. Liuz aengx jiex daaih caux nyei Zeuz Nyingv Cing. Liuz jiex daaih nyei Leiz Yauh Cong. Jiex daaih Bienh Lai Fuqv. Liuz aengx Bienh Fuqv Siouc. Liuz taux ninh nyei sieqv dorn Bienh Ceng Waac. Ceng Waac lorqc. Ceng Waac. Ninh mbuo yietc zungv maaih camv dauh haic niaa, nyei maaih daaih mbuo dauh dauh daaih naaic gengh maaih hnyouv liouh mbuo nyei mv dingx mienh nyei waac naaic, nzung naaic mv baac benx yietc diuc jauv njaaux mbuo Iu-fun orqc, zoux longx nyei jauv gorngv jaiv nzauh jauv hnangv gauv nor, yie mv baac haiz longx hnyouv haic daaih. Hiuv duqv gorngv gauv mbuo daaih nyei wuov, dorh jienv daaih nyei mbuo mv fingx mienh daaih ninh mbuo oix hoqc nauc nyitc nyei jauv, qangx heix nyei jauv daaih daaih nyei wuov, bun mbuo nqa'haav hingv mienh naaic aengx hoqc camv jienv mingh. Gorngv taux mbuo mienh nyei jauv, taux faaux nzung lo haaix nyei jauv, doqc sou lo haaix nyei jauv orqc, yie se wuov daaih yie se gorngv dien bun zanc youz muangx. Yie gorngv yie weic zuqc yie haiz jorm hnyouv naaic se weic zuqc wuov mbuo Iu-Mienh naaiv cuotv taux naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv mv baac weic daaih mv gaengh lauh ndongc haaix. Mv baac mbuo mienh nor yaac gengh daaih duqv go nyei. Mbuo mienh yaac wuov, yaac hnamv doic, yaac hnyouv jangv, hnamv duqv go, daaih duqv ndaauv. Doqc sou mienh yaac maaih doqc duqv hlang, maaih camv hnangv. Mbuo mienh ih zanc naaiv doqc sou henv haic, doqc sou hlang haic nyei, yaac maaih camv. Ziex dauh yaac domh horqc. Liuz nor yaac zoux nzung lo haaix nyei jauv yaac se zeiz zoux ziex nyungc oc. Mbuo mienh naaiv Aa^me^li^gaa deic-bung naaiv mbuo ganh zoux, mbuo ganh nyanc, mbuo ganh hoqc, mbuo mienh hoqc mbuo mienh. Dongh hnyouv nyei jauv naaic gengh hnangv nor se gorngv mbuo Iu-Mienh nanv daaih aengx zoqc, mv baac daaih haiz mbuo dongh hnyouv daaih nor caux mbuo nyei nzung nyei jauv lo haaix zoux bun mienh njien-youh hnyouv naaic, mv baac gengh tengx mbuo mv fingx mienh camv nyei. Se zanc naaiv gorngv taux naaic hoqc nyei jauv naaic, mv gorngv gox mv gorngv lunx, hnyangx-jeiv nyei jauv mbuo se mv gorngv taux wuov. Haaix dauh haih maaih za'eix, haih maaih hnyouv zoih zoux taux haaix nyungc gunv binc zoux jienv mingh. Nzung nyei jauv naaiv se yietc diuc wuov tengx duqv mbuo daaih naaic, hnangv mbuo nzauh mbuo yaac dorh nzung daaih muangx oc. Wuov mbuo maaih nauc nyitc nyei ziangh hoc mbuo yaac se daaih zuqc maaih nzung lo haaix mbuo ziouc haih zoux duqv nauc nyitc nyei jauv mingh. Ih hnoi yie duqv daaih buangh liuz Zeuz Gauv Jiem Juov Mengh ninh mbuo gorngv daaih nyei jauv diuc diuc gorngv duqv daaih longc duqv zuqc haic, maaih ndie haic nyei. Ninh mbuo zoux nzung daaih haih siou liouh duqv mbuo mv fingx Iu-Mienh nyei waac. Aengx jiex daaih aengx bun mv gorngv gox mv gorngv lunx, dauh dauh gorngv daaih nyei wuov aengx hoqc daaih aengx zaangv mbuo mv fingx mienh nyei mengh dauh. Jiex daaih naaiv se mbuo yietc zungv caux jienv yie mingh mangc duqv ninh mbuo nyei daaih nyei wuov baaux nzung nyei jauv bun mbuo mangc duqv aqv. Zinh ndaangc hnoi mbuo deic-bung maiv waaic, mbuo Iu-Mienh maiv maaih ndongc nor zorng. Ih zanc laaix deic-bung maiv benx, buatc janx zorng gau, mbuo mienh zuqc jienv zorng. Maaih deix gengh zorng duqv nzueic, junv pongx daaih nangv daic hnangv niaa. Mienh gox buatc siang nzengc jaax, mienh gox buatc siang nzengc jaax, laaix meih mbuo mienh gox nzengc buangh. O, ih hnoi laaix deic-bung goiv yienc, mbuo Iu-Mienh sieqv dorn yaac haih zorng. Maiv yiem zungv liemh sin maiv nzaaux, baeqc mbuonx nzaatv gau yaac maiv maaih dorngx nduih. Wuom ndaangc yietc hnoi ziex baengh, daanh faanv nzengc yaac mingh lorz daaih jaax. Maaih deix yungz jiex gu'nguaaz, maaih deix yungz jiex gu'nguaaz, yaac mingh zorng daaih zouv sieqv dorn. O, sieqv dorn ziex dangh ziex hoc, maaih deix youc nyanc hopv henv gau. Haaix zanc meih nqox maiv yiem biauv, kungx-kungx mingh saau jaa-dingh guangc huaang. Haih muonz oix mingh lorz nyanc, gorngv mbuox mienh mingh maaiz nangh nzung. Haaix zanc yietc muonz maiv kungx, haaix zanc gengh yietc muonz maiv kungx, maaiz gau nangh nzung caux jienv miev jaax. O, ih hnoi laaix deic-bung goiv yienc, mbuo Iu-Mienh sieqv dorn yaac haih zorng. Maiv yiem zungv liemh sin maiv nzaaux, baeqc mbuonx nzaatv gau yaac maiv maaih dorngx nduih. Wuom ndaangc yietc hnoi ziex baengh, daanh faanv nzengc yaac mingh lorz daaih jaax. Maaih deix yungz jiex gu'nguaaz, maaih deix yungz jiex gu'nguaaz, yaac mingh zorng daaih zouv sieqv dorn. O, sieqv dorn ziex dangh ziex hoc, maaih deix youc nyanc hopv henv gau. Haaix zanc meih nqox maiv yiem biauv, kungx-kungx mingh saau jaa-dingh guangc huaang. Haih muonz oix mingh lorz nyanc, gorngv mbuox mienh mingh maaiz nangh nzung. Haaix zanc gengh yietc muonz maiv kungx, haaix zanc gengh yietc muonz maiv kungx, maaiz gau nangh nzung caux jienv miev jangx, maaiz gau nangh nzung caux jienv miev jangx.